يا معشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كنت شهدنا يوم الجمعة أو الخميس والإمام يخطب فقد لغوا أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. وصل على محمد وصل على محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة، حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله الذي نور قلوب المؤمنين بالمعرفة كما علت قلوبهم بالتوحيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم ما في السماوات وما في الأرض وهو الرقيب المجيد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أنار الرسول بنور دينه وشريعته إلى يوم الوعيد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلى يوم الموعود. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبد خيرا فقحه في الدين وسده في الدنيا وبصر عيوبه الحديث أو كما قال. Jamaah sidang Jumat rahimakumullah, marilah kita selalu senantiasa meningkatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab sampai detik ini kita masih diberi kesehatan, diberi kesempatan bisa mendekatkan diri kepada Allah lewat sholat Jumat. Mudah-mudahan rahmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita benar-benar kita bisa mensyukurinya, dan kita termasuk tergolong orang-orang yang ahli bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Lebih-lebih kita bersyukur atas menjadi umat baginda Nabi Muhammad SAW. Dengan menjadi umat baginda Nabi Muhammad SAW, yang pertama kita ada jaminan akan dijamin oleh baginda Nabi masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai dengan sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu
yadkhuluna al-jannah. Setiap umat pun nanti semuanya akan masuk surga. Maka dari itu jaminan inilah yang membuat hidup kita tenang. Dijamin oleh baginda Nabi kita masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita sebagai umat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana dengan kita membaca sholawat kepada baginda Nabi, dengan sholawat sekali sudah ditulis oleh Allah, dicatat oleh Allah sama dengan melakukan 10 kebaikan. Dengan membaca sholawat sekali, dosa kita dihapus 10 dosa dan diangkat 10 derajat. Inilah untungnya kita menjadi umat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih-lebih kita diberi Al-Quran. Quran adalah mukjizat yang agung yang diberikan oleh Allah kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari itu, kalau cahaya rembulan, cahaya matahari kita tertutupi oleh mendung, kita tertutupi oleh tembok, kalau cahaya baginda Nabi Muhammad SAW pastinya bisa kita rasakan akan masuk ke hati kita. Bahkan dalam kehidupan kita dengan Nur Muhammad, hati kita akan selalu diberi ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sidang Jumat rahimahullah. Maka dari itu, supaya kita bisa membuktikan cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kita diperintahkan oleh Allah, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Apabila kita ingin benar-benar cinta kepada Allah, katanya, katakan Muhammad, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Maka dari itu siapapun yang mengikuti baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu suatu jalan menuju cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan baginda Nabi berkata, jangan sampai anak-anakmu, orang tuamu, bahkan seluruh manusia mengalahkan cintamu kepada aku. Maka dari itu mudah-mudahan cinta kepada baginda Nabi ini benar-benar kita buktikan. Lebih-lebih di bulan Maulid, bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai-sampai dari istrinya Kiai Haji Imam Subadar Pasuruan berpesan kepada keluarga dan santrinya, kalau memperingati kelahiran baginda Nabi jangan main-main, yang sungguh-sungguh. Biarpun kau habis uang banyak, harta banyak demi kelahiran baginda Nabi, itu pantas sekali. Bagaimana tidak apabila kita ulang tahun keluarga kita, anak kita, ulang tahun organisasi kita, baik yang NU maupun Muhammadiyah atau yang lainnya, kadang-kadang kita habis juga demi memperingatinya. Tapi pada waktu memperingati kelahiran baginda Nabi, kenapa kadang-kadang kok kurang semangat? Mudah-mudahan dalam memperingati kelahiran baginda Nabi tahun ini kita lebih baik daripada yang tahun kemarin, sehingga kita bisa membuktikan bahwa kita benar-benar cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih-lebih kita juga diperintahkan untuk mengajarkan supaya anak kita, keluarga kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adibu auladakum bi salati khisal. Ajarilah anak-anakmu di salah satu khisal dengan 3 hal. Yang pertama, hubbi nabiyikum, cinta kepada Nabi. Yang kedua, wa hubbi ahli baiti, cinta kepada keluarga baginda Nabi. Wa qira'atil Quran, dan ajarilah anak-anakmu belajar Quran. Ini sudah membuktikan kita diperintahkan mengajari bagaimana anak-anak kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan momen-momen atau momentum bulan Maulid ini, mudah-mudahan bisa mengantarkan anak kita benar-benar cinta kepada baginda Nabi dan keluarga baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Minimal dengan membaca sholawat itu sudah membuktikan cinta kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan membaca sirah baginda Nabi, sejarah kehidupan baginda Nabi, mudah-mudahan
bisa membawa keluarga anak kita benar-benar bisa mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai-sampai sahabat Umar mengatakan, man aqdama maulidi, barang siapa yang mengagungkan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam. Ini benar-benar menghidupkan agama Islam. Kenapa? Kalau kita sholat, kalau kita zakat, bahkan haji, itu pahalanya untuk diri kita. Tapi pada waktu kita mengadakan maulid, di situ ada majelis-majelis sholawat, di situ ada majelis ilmu, di situ hiduplah agama Islam. Maka dari itu sampai-sampai ada jaminan, katanya sahabat Ali karamallahu wajhah, man aqdama maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahujuna minad dunya illa bil iman. Orang yang mengagungkan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pastinya dijamin orang itu mati dalam keadaan membawa iman. Mudah-mudahan kita yang sementara ini semangat memperingati kelahiran baginda Nabi, benar-benar ada jaminan nanti pada waktu kita dipanggil oleh Allah, kita dalam keadaan bahagia, kita dalam keadaan membawa iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sidang Jumat rahimahumullah, kita kenapa memperingati kelahiran baginda Nabi? Sebab apabila tidak ada baginda Nabi, Allah tidak menciptakan dunia seisinya. Kalau tidak ada baginda Nabi, kita tidak bisa mengenal Al-Quran, membangun Al-Quran, sumber hukum Islam yang pertama. Kalau tidak ada kanjeng Nabi, kita tidak bisa memahami Al-Hadis. Maka dari itu barokah kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bisa merasakan kenikmatan hidup di dunia. Lebih-lebih nanti mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat baginda Nabi nanti di yaumul kiamat dan dijamin masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sidang Jumat rahimahumullah, kalau baginda Nabi setiap Senin puasa dalam rangka memperingati kelahirannya, kalau dalam Al-Quran diterangkan sejarah para nabi, para rasul dan umatnya, bagaimana dengan sholawat yang kita baca? Ada sholawat tiba, sholat berjanji, sholat intudurah. Di situ menerangkan sejarah kehidupan baginda Nabi, sejarah keluarga baginda Nabi, sejarah mulai baginda Nabi dilahirkan sampai dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Diterangkan perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti sholawat yang di kalangan ulama kita, yaitu meniru Al-Quran. Jamaah sidang Jumat rahimahumullah, dan yang terakhir, kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping kita senang membaca sholawat, senang majelis-majelis sholawat, dan melakukan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita juga diperintahkan meniru bagaimana kesabaran baginda Nabi, bagaimana kesungguhan baginda Nabi dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, kalau baginda Nabi dengan cerita yang sudah umum sering kita dengar, setiap mau sholat subuh diludahi. Bagaimana balasan baginda Nabi? Baginda Nabi orang yang terbaik, di hatinya sudah disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pastinya orang yang baik, biarpun dizalimi orang, balasannya tetap baik. Pada waktu orang yang meludahi baginda Nabi, dia sakit, baginda Nabi orang yang pertama kali menjenguknya. Bagaimana baginda Nabi pada waktu dakwah ke Taif dilempari batu, sampai-sampai malaikat Jibril menawari baginda Nabi supaya orang-orang Taif diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi baginda Nabi berdoa, Allahumma hdi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah hidayah orang-orang Taif, sebab mereka belum mengetahuinya ya Allah. Inilah gambaran kesabaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana baginda Nabi sholat malamnya, kakinya sampai bengkak. Bagaimana sholat jamaahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia sampai digendong para sahabat
demi ingin melaksanakan sholat jamaah. Maka pesan baginda Nabi, "Qul innallaha khairan nas." Jadilah manusia terbaik-baik manusia. Marilah kita buktikan dengan memperingati kelahiran Nabi pada waktu kita dipanggil oleh Allah. Kita termasuk orang yang semangat dalam memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada waktu kita diperintah untuk bersyukur kepada Allah, kita menjadi orang yang terbaik, tidak pernah susah, tidak pernah gelisah dalam urusan dunia ini. Pada waktu kita diuji oleh Allah, kita termasuk orang yang bersabar, tidak pernah berkeluh kesah. Dan akhirnya kita di samping membaca sholawat, di samping memperingati kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW, kita menjadi orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kedua pesannya baginda Nabi, "Wa qul innan nafsi sarrana." Kita diperintahkan oleh baginda Nabi dalam pandangan diri kita sendiri menjadi orang yang terjelek, sehingga kita memandang orang lain tidak ada yang lebih jelek daripada kita. Kita memandang orang lain lebih mulia daripada kita. Dan bagaimana pada waktu kita diperintahkan, "Wa inna rajulan minan nas." Jadilah pada waktu di masyarakat berkumpul dengan orang-orang umum, kita menjadi orang-orang yang biasa. Inilah pesan baginda Nabi Muhammad SAW kepada kita semuanya. Mudah-mudahan di bulan Maulid ini cinta kita kepada baginda Nabi mengalahkan cinta kepada anak kita, orang tua kita, dan seluruh manusia. Dan mudah-mudahan dengan barokah mengikuti jejak baginda Nabi, kita termasuk orang yang cinta kepada Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan sholawat yang kita baca ini benar-benar menjadikan kita diangkat derajat kita oleh Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan barokah kita memperingati, mengagungkan kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW, kita semuanya dijamin surga Allah dan dijamin oleh syafaat baginda Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعني وإياكم من الذنب العميم غفر كثير وارحم وأنت خير حلم ارحمنا والمسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي جعل تقرب الصالحين. أحمده سبحانه وتعالى حمد العبد المعترف بصدق اليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولازموا الصلاة على خير خلقه عليه الصلاة والسلام، فقد أمركم الله بذلك إرسالا وتعليما وإجلالا لقدره النبي وتعظيما. فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأول وعلى آله وصحبه ومن والاه.
اللهم وارض عن أصحاب أبي بكر وعمر وعثمان وآله وسائر أصحاب نبيك أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر أمة محمد، اللهم اغفر أمة محمد، اللهم اغفر أمة محمد، اللهم اغفر أمة محمد، اللهم انفع أمة محمد، اللهم فرج أمة محمد، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر.